Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Мария Шагарова. Ҫӗнӗ кун чаршавне пӗрле Чӑваш наци телекуравӗпе уҫар, туссем. Пурне те савӑк тата лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелетпӗр. Черетлӗ ир пиччӗнче йӑлтӑр кулӑ, чунра вара хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм вӑраттӑр. Хапӑл туса йышӑнасса ир пулсан кӑларӑмпа киленсе кашни куна пуҫласса тем пекех шанатпӑр. Юлташсем, яланхи пекех эсир пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлӑр. Мӗншӗн тесен пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫласан сирӗн ҫӗнӗ кун лайӑх тата кӑмӑллӑ иртсе каять. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк вӑрттӑнлӑх мар, ҫакна пурте пӗлеҫҫӗ пулӗ. Яланхи пекех сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра усӑллӑ кӑларӑмсем, усӑллӑ рубрикӑсем тата яланхи пекех эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр. Эсир ҫавӑнта кӗрсе хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварассине ҫавӑнпа кӗтетпӗр. Йӑлана пӑсмасӑр пирӗн тӗпелте хӑна та пулӗ тесе палӑртса хӑварас килет. Унсӑр пуҫне илемлӗ юрӑсем ир-ирех сирӗн чунри хӗлӗхсене хускатӗҫ, туссем. Мӗнех, сӑмах патӑмӑр пулсассӑн пурнӑҫлама васкар пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Эльгиар хатӗрлесе йӗркелесе пыракан «Кунран-кун» рубрика эфира васкать. Паянхи кун ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Еплерех уявсене паллӑ тӑваҫҫӗ-ши пирӗн тӑрӑхра тата ытти ҫӗршывсенче? Ҫак самантрах пӗлӗпӗр. Раҫҫейре вулавӑшсен кунӗ. 1907 ҫулта Хусанта тухса тӑнӑ Хыпар хаҫата хупнӑ. Тепӗр вунӑ ҫултан ӑна тепӗр хут пичете янӑ. 1934 ҫулта Шупашкарта аэродром тума йышӑну тунӑ. 1990 ҫулта ЮНЕСКО чӑваш поэзийӗн классикӗн Константин Ивановӑн ҫӗр ҫуллӑхне паллӑ тума йышӑну тунӑ. 1997 ҫулта 26-мӗш Олимп вӑййисен чемпионне Елена Николаевӑна Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ятпа чысланӑ. Пушкӑртстанри Пелепей тӑрӑхӗнчи Слакпуҫӗнче 1890 ҫулта чӑваш поэзийӗн классикӗ, тӑлмачӗ, вӗрентекен Константин Иванов кун ҫути курнӑ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Кивӗ Тукайра 1920 ҫулта Чӑваш СССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Петр Иванов ҫуралнӑ. Улатӑр тӑрӑхӗнчи Кирере 1947 ҫулта тӗнче шайӗнчи спорт маҫтӑрӗ, вертолет спортӗнче палӑрнӑ тӑватӑ хутчен тӗнче чемпионӗ Владимир Смирнов кун ҫути курнӑ. Ну, кунран кун рубрика ир-ирех паллаштарнипе вӗҫленмест-ха. Пирӗн кунӗ пуҫланать кӑна, ҫавӑнпа та планланӑ пекех иртсе кайтӑр вӑл кашни телекураканӑн. Кунран кун рубрикӑна кӗртмелли, ҫулсерен аса илмелли ҫав тери тухӑҫлӑ та кӑмӑллӑ пулӑмсем пулса иртчӗр паян сирӗн пурнӑҫӑрта, туссем. Эпир вара тепӗр хут аса илтеретпӗр. Яланхи пекех сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Ак паян сирӗнпе эпир мӗн пирки калаҫасшӑн. Паян вулавӑш ӗҫченӗсен професси уявӗ. Ҫавӑнпа та пурне те эпир ҫак уяв ячӗпе вулавӑшсенче ӗҫлекенсене саламлатпӑр чунтан-чӗререн. Ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр. Тӑрӑхри, сирӗн тӑрӑхри вулавӑш ӗҫченӗсем пирки Библиотека пирки пӗлес тетпӗр эпир. Эсир час-часах библиотекӑна ҫӳретӗр. Юлашки вӑхӑтра эсир мӗнле кӗнеке вуланӑ, сирӗн юратнӑ ҫыравҫӑ кам-ши вӑл? Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене тархасшӑн, кӗрӗр, ҫырӑр. Тата ҫавӑн пекех пирӗн питӗ пӗлес килет, сирӗншӗн вулавӑш вӑл кӗнеке илмелли е каялла памалли вырӑн кӑна е пултарулӑх ҫулӗпе ҫирӗппӗн аталанмалли лапам та-ши? Сирӗн вулавӑшра тӑрӑшакансем тӗрлӗ конкурссем, мероприятисем ирттереҫҫӗ-и? Эсир вӗсене хутшӑнатӑр-и тата сирӗн шутпа, хаклӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи кун вулав е кӗнеке актуаллӑхӗ еплерех-ши, ҫӳллӗ шайра тӑрать? пултарать-ши? Хӑвӑр шухӑшӑра ирӗклӗ майпа ВКонтакте социаллӑ сетьре ҫырса хӑварсамӑр. ВКонтакте социаллӑ сете аса илтӗмӗр пулсассӑн пире еплерех шыраса тупмаллине те палӑртса хӑваратпӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне ВКонтакте тетелте тупмалла. Ҫак ушкӑнӑн юлашки посчӗ айӗнче хӑвӑр шухӑшӑрсене уҫӑмлӑн шӑрҫаласа ҫырса хӑварма пултаратӑр. Хӑвӑр тӑрӑхри библиотека ӗҫченӗсемпе, сирӗн тӑрӑха килсе тӑракан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе тата сирӗн чуна хускатма е ҫав тери сирӗн тавракурӑма аталантарма пулӑшнӑ кӗнекесен ячӗсене те ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ирхи кайӑк тутӑ пулнӑ тет, ҫавӑнпа та кӗнеке вулама кӑмӑллакансемшӗн паянхи ир пулсан кӑларӑм та питӗ усӑллӑ пулать ман шутпа. Ма тесессӗн кӗнеке вулакан вӑл ялан шыравра-ҫке, Дима. Мӗн вуламалла-ши, хӑш кӗнекене илсе чуна кантармалла-ши тесе яланах канӑҫсӑрланать. Эпир вара ир пулсан кӑларӑмпа ҫакӑн пек вулама кӑмӑллакансене пулӑшӑпӑр тесе шутлатӑп. Ҫапла, чӑнах та пулӑшатпӑр. Юлташсем халӗ вара малалла гороскоппа паллашмаллах пирӗн. Пӗлсех тӑмалла, мӗскер хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи ҫӗнӗ куна ҫӑлтӑрсем ҫавӑнпа та тархасшӑн. Сурӑхсене паян ҫӑлтӑрсем ҫуран уҫӑлса ҫӳреме сӗнмеҫҫӗ. Паян хӑвӑра начартарах туйрӑр пулсан ӗҫре кану кунӗ илӗр. Хӑш-пӗр ӗҫсене килте те пурнӑҫлама пулать. Юлташсемпе вара телефонпа та калаҫма юрать. Вӑкӑрсем паян ӗҫ вырӑнне кая юлса ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавна кура сире пуҫлӑх ятлама пултарать. Анчах та ун умӗнче мӗскӗнленме тата куҫҫуль кӑларма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен пӗтӗм айӑп хӑвӑрта. Йӗкӗрешсен кӑмӑлне паян питӗ хӑвӑрт хуҫма пулать. Ӗҫтешсем те тарӑхтарса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Анчах та вӗриленсе кайма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Раксем, эсир паян ӗҫтешсемпе ниепле те пӗр чӗлхе тупаймастӑр. Ҫавна кура кӑмӑл та сирӗн начартарах пулӗ. Каҫкӳлӗм уҫӑ сывлӑшра вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӑр. Ҫакӑ сирӗн кӑмӑла йӗркене кӗме пулӑшӗ. Арӑслансен паян тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫывӑх тӑван чирленӗ пулсан ӑна курма кайса килме ан ӳркенӗр, вӑл сире курма хавас пулать. Лавккана кайма шут тытсан пур укҫана та тӑкаклама кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсене ҫӑлтӑрсем пултаруллӑ ӗҫтешсемпе ӑмӑртма сӗнеҫҫӗ. Тӑван сиртен пулӑшу ыйтать, анчах сирӗн хӑвӑрӑн та ӗҫ чылай пулнипе пулӑшаймастӑр. Ҫывӑх тус кӑмӑла хуҫма пултарать, каярахпа вара каҫару ыйтать. Тарасасем илемлӗх питӗ хӑрушӑ вӑй пулнине кая юлса сисеҫҫӗ. Паянхи кун пурнӑҫра ҫыннӑн илемлӗ сӑн-пичӗ мар, ырӑ кӑмӑлӗ пахарах пулнине ӑнланса илеҫҫӗ. Скорпионсен паянхи кунӗ сисӗнмесӗрех иртсе каять. Килте усӑ курма кирлӗ техника ҫӗмӗрӗлме пултарать. Каҫа килте, вырӑн ҫинче алла кӗнеке тытса ирттеретӗр. Ухӑҫӑсене паян ӗҫре йывӑр кун кӗтет. Ҫавна кура эсир савнӑ ҫын пирки те мансах каятӑр. Ӑна шӑнкӑравласа яма пушӑ вӑхӑт тупӑр. Пӗр-икӗ ӑшӑ сӑмах калама ан ӳркенӗр. Тукачакисем паянхи кунччен хӑйсен ырӑ кӑмӑлӗпе палӑрса тӑнӑ пулсан, ӗҫтешсем паян вӗсене палласа илеймесен те пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен паян эсир шутламасӑр калаҫатӑр. Шыв тӑкансен паянхи кун пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ пуҫланать. Эсир хӑвӑр валли тӗрӗс професси суйласа илнине ӑнланса илетӗр. Сирӗн чун шанӑҫпа тулли пулнине пула савӑнса ӗҫлӗ тӗлпулусем, калаҫусем йӗркелетӗр. Пулӑсем. Паян хӑвӑрӑн ҫитес малашлӑхӑр валли тӗллевсем лартма, ӗҫлӗ калаҫусемпе тӗлпулусем ирттерме ӑнӑҫлӑ кун. Шутласа хунине ҫирӗппӗн пӑхӑнса пыратӑр пулсан сире ӗҫтешсемпе пуҫлӑх ӗмӗте пурнӑҫлама пулӑшса пырӗҫ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ҫамрӑк. Ҫамрӑк журналист Милена Алексеева йӗркеленӗ Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ кашни телекураканшӑн чун апачӗ евӗр усӑллӑ пуласса шанатпӑр эпир. Ма тесессӗн кашни ҫын ҫак ҫутӑ тӗнчене хӑйӗн телейне тупма тата тӗллевӗсене пурнӑҫлама килет. Ҫавӑнпа та паянхи кун та пур ума лартнӑ тӗллев те сирӗн кун ҫути куртӑр, туссем. Паян пирӗн ҫав тери кӑмӑллӑ тема, ҫавӑнпа та хамӑр тема патне таврӑнар пулӗ тетпӗр. Чӑн малтан каласа хӑварас килет, паян вулавӑшра тӑрӑшакансем, библиотека ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пирӗн республикӑра, тӗпрен илсе палӑртас пулсассӑн, пурӗ пӗрле миҫе вулавӑш пулнине калама та пултараймастпӑр. Кашни районтах, кашни поселенирех, кашни шкултах тенӗ пекех вулавӑшсем пур. Ку, паллах та, питӗ савӑнтарать. Аса илер-ха ҫак самантра хӑвӑра ҫак вулавӑша кӗрсе тӑнине. Ҫӳллӗ, ҫӳллӗ ҫӳлӗксем хушшинче вырнаҫнӑ кӗнекесене суйласа утнине. Чунра темӗнле асамлӑ туйӑм хуҫалана пуҫлать ҫапла вӗт. Тата чи тӗлӗнтерекенни, эпӗ ял тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ май яланах астӑватӑп-ха, пирӗн тӑрӑхра та ҫавӑн пек кармаша-кармаша вӗрентекенсем парса янӑ вот авторсен кӗнекисене шыраттӑмӑрччӗ. Ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек ҫӳллӗ ҫӳлӗксем ҫинче кӗнекесем вырнаҫтарса хуни маншӑн вӑл темӗнле асамлӑ туйӑм ҫуратакан пулӑмччӗ. Сирӗн тӑрӑхра еплерех вулавӑш-ши? Сирӗн тӑрӑхри вулавӑш ӗҫченӗсем мӗнлерех уявсем ирттерсе параҫҫӗ-ши? Тӗпрен илсессӗн эсир алла кӗнеке тытса вулама кӑмӑллатӑр-и? Хӑвӑр кӑмӑллакан ҫыравҫӑсем пирки юратнӑ кӗнеке ятне те шӑрҫаласа хӑварма интернет тетелӗ урлӑ пирӗнпе ҫыхӑнма ан манӑр. Акӑ Таня Воронова ҫырса хӑварнӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ырӑ ир пурне те тет, ырӑ ир сире те, Татьяна. Пирӗн ялта икӗ библиотекӑччӗ. Шкулӑн тата ял библиотеки. Шел пулин те, шкул хупӑннипе шкул библиотеки те пӗтрӗ. Халь пирӗн пӗр библиотека юлнӑ. Хулара пурӑннипе ытларах университет е наци библиотекисене ҫӳретӗп эпӗ тет. Хамӑн пулас профессие филолог. Алла илме унта час-часах ҫӳретӗп. Юлашкинчен вара эпӗ ӗнер ҫеҫ-ха Борис Чиндыков хайлавӗсене вуланӑ. Паян вара Юрий Айдаш кӗнекине алла тытатӑп. Кашни ҫыравҫӑн кашни хайлавӗнче темӗнле асамлӑх, тарӑн шухӑш пытарӑннӑ. Ӑна курма пӗлмелле, ҫавӑнпа та филологсемшӗн юратнӑ е юратман ҫыравҫӑ ҫук та пулӗ. Манӑн та ҫавӑн пекех. Уяв ячӗпе те. Таня, чӑн тӗрӗс ҫыратӑр эсир. Чӑнах та филологшӑн юратнӑ е юратман ҫыравҫӑ пулмалла та мар. Ман шутпа, филологсем яланах алра кӗнеке тытмалла, яланах читальный залра лармалла. Филологсен ҫавӑн пек профессийӗ вӑл. Ҫапла вӗт, Мария? Ҫапла. Пӗр кӗнеке килӗшет тесе кунӗ-ҫӗрӗн унпа ҫырлахса ларнипе ӑста филолог чӗлхе ӑсти пулаймастӑн, тусӑмӑрсем. Кӗнеке тесессӗн тӳрех ман ума темшӗн манӑн пӗрремӗш вӗрентекен тухса тӑрать. Шутла-ха, Дима, паянхи кун шкула каякан ачан вулама та ҫырма та пӗлмелле. Эпир пӗчӗккӗ чухне вара пач урӑхла пулнӑ. Эпӗ, сӑмахран, ача пахчине те ҫӳремен. Ҫапах та пӗрремӗш вӗрентекенӗ кӗнекене упрамаллине, хакламаллине, ҫурмалла маррине ҫав тери аван ӑнлантарнӑ. Ҫавӑнпа та майпа усӑ курса паянхи ир вулавӑш ӗҫченӗсене ҫеҫ мар, вӗрентекенсене те тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем пире кӗнекен аслӑ тӗнчене илсе кӗреҫҫӗ те унӑн асамлӑхӗпе пирӗн чунсене тыткӑнлаҫҫӗ. Вӗсем пӗлӳлӗх тӗнчипе пӗр ҫулпа утма хистеҫҫӗ темелле пулӗ. Тата майпа усӑ курса ҫак кунсенче кӑна ӗнтӗ шкулсенче юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Ҫавӑнпа та паянхи ирхи салама шкул саккипе сывпуллашакансене те, шкулта вӗрентекен пулса тӑрӑшакансене те савӑнтарать пулӗ тетпӗр. Вӗсем, вӗрентекенсем, хӑйсем хыҫҫӑн тӳрӗ те тикӗс ҫулпа пире утма хистенӗрен пирӗн те ир-ирех Катя Петровӑпа Алексей Казанцев шӑрантаракан «Утасчӗ пӗр ҫулпа» юрра эфира васкатас килет. Каҫ та пулчӗ, ир те пулчӗ, тӗл пулма килмерӗн. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпер. Асамат кӗперпе тапарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленетӗп сан. Санпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс килсен тӳрех хӗвел кӑварӗ, пӗлӗчӗсем те тарӗҫ, пӗлетӗп эс мана кӗтен. Ҫӳҫӳсем ҫил ҫийӗн вӗлкӗшеҫҫӗ, мана вӗсем чӗнеҫҫӗ, кӗтмешкӗн ҫӗнӗ кун. Юрату пахчипеле санпа пӗрле утатпар. Тутла та пылак-мӗн юрату хӗрле ҫырли. Тутла та пылак-мӗн юрату хӗрле ҫырли. Хитрине сан валли тататӑп, сана чунтан саватӑп, шанатӑп килӗшет сана. Сывлӑмпа йӗпеннӗ ҫырлине те, хӗвелпе пиҫнине те тататӑп сан валли. Асамат кӗперпе хӑпарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленеп эп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперпе хӑпарасчӗ, ман сан патна пырасчӗ, киленеп эп сан сӑнупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, ман сан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Мӗнех, тусӑмӑрсем, пӗр ҫулпа утасчӗ, ырӑ ӗҫ тӑвасчӗ, кӗнеке вуласчӗ, пӗлӳ тӗнчине кулленех ӳстересчӗ. Чи кирли паянхи кун пирӗн вулавӑш ӗҫченӗсене сума сӑвасчӗ. Ма тесессӗн вӗсем ӗлӗкхилле ҫакӑн пек сӗтел хушшинче ларса кӗнеке парса яракансем кӑна мар. Паянхи кун вӗсем культура лапамне тӗрӗс-тӗкел тытса пыракансем, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ техникӑна ӑнланса пире килен-ҫӳрене ӑнлантаракансем, паянхи ӗмӗрпе тан пыракан хастар ӑста специалистсем тесе палӑртас килет манӑн. Ҫавӑнпа та тепӗр хут эпир вулавӑш ӗҫченӗсене уявпа саламлатпӑр. Эсир пирӗн тӗпеле ӑсатакан комментарисемпе малалла паллаштаратпӑр. Акӑ Настя Сидорова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр пурне тет. Паллах, сирӗн сӑмахсемпе килӗшмесӗр май ҫук. Филологи уйрӑмӗнче вӗреннӗрен библиотекӑна тӑтӑшах ҫӳретӗп. Унти тӗнче питӗ тыткӑнлать мана. Нумаях пулмасть Леонид Агаковӑн «Партизан Мурат» ятлӑ повеҫӗ вуласа тухрӑм. Вулама ҫӑмӑлах пулмарӗ, вӑрҫӑ теми кашнин чунӗнчи хӗлхесене хускатать. Ҫавӑн пекех поэзи те ҫывӑх мана. Геннадий Айхин пултарулӑхне кӑмӑллатӑп, тет Настя. Паян пирӗн филологсем ҫеҫ ҫыраҫҫӗ ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Тавах сире, юлташсем. Акӑ хамӑн та каласа хӑварас килет, тесе акӑ каларӑн. Унччен библиотека пӗлтерӗшӗ те ӳсет ман шутпа хальхи вӑхӑтра. Библиотека халь вӑл пырса кӗнеке вуламалли вырӑн кӑна мар, вӑл темле культура центрӗ тесе калама пулать халӗ. Мӗнле калас, популярлӑ сӑмах коворкинг центр тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑн пек пӗлтерӗшӗ те пур пулӗ халь библиотекӑсенчен. Акӑ эпӗ интернетра, инстаграмра пӗр блогера сӑнаса тӑратӑп яланах. Вӑл нумай пулмасть фотографи кӑларса хучӗ Белорат наци библиотекинче, вулав залӗнче ҫырса хунӑ Эп кунта килтӗм, кунта шӑп, кунта ӗҫлеме питӗ лайӑх тесе ҫырса хӑварнӑ. Вӑл бизнесмен та-ха ноутбукра яланах ларать, ӑна никам та мешетлемелле мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек пӗлтерӗшӗ те пур халь библиотекӑсен. Пирӗн Чӑваш наци библиотекинех илер-ха. Унта мӗн тӗрлӗ кӑна зал ҫуккӑ пулӗ. Эсӗ ноутбук умӗнче лармалла тенӗрен унта ятарласа компьютер умӗнче вырнаҫса ӗҫлемелли пӳлӗм те пур. Тата ытти пӳлӗмӗсене те хурлас килмест. Вӗсем пурте кулленех аталанса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ куравсем, кӗнеке пахалӑхӗсене хатӗрлесе ӳссе пыраҫҫӗ темелле пулӗ. Наци библиотекине аса илнӗ май пирӗн паянхи ир Чӑваш наци библиотеки хӑй кӑҫал 2021 ҫулта 150 ҫул тултарнине те палӑртса хӑвармалла пулӗ. Унсӑр пуҫне тата кӑҫал Чӑваш Республикишӗн пӗлтерӗшлӗ ҫулталӑксемпе питӗ пуян тесе каласа хӑварас килет. Ма тесессӗн шӑпах та ҫак ҫул чӑваш ҫырулӑхӗ пуҫланса кайнӑранпа 150 ҫул тусӑмӑрсем. Светлана Яковлева хӑйсен тӑрӑхӗнче ҫак куна еплерех ирттернине ҫырса хӑварнӑ. Ҫак самантрах паллаштарас тетӗп. Ҫак уява ячӗпе Ҫӗрпӳ районӗнче ӗҫлекен пӗтӗм ӗҫтешсем, районти вулакансем, ҫыракансем, библиотека ӗҫченӗсем, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ сумлӑ ветерансем сире чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Чунтан тапса тӑракан хӑват нихӑҫан та сирӗн чунра ан пӗттӗр, ан иксӗлтӗр. Вулакансем нумай пулччӑр, кунран-кун йышланччӑр. Библиотека ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗпе чунтан парӑнса вулакансене куллен кӑсӑк хыпарсемпе, пуян содержаниллӗ кӗнекесемпе савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Тӑван чӗлхене, культурӑна, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине сыхласа, упраса тата пуянлатса пырас тӗллевпе малалла куллен ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче те библиотекарьсен кунне питӗ ҫӳллӗ шайра яланах пур вулакана пуҫтарса ирттереҫҫӗ. Малалла та ҫапла пултӑр. Кӗнеке сывлӑш тата ҫӑкӑр пекех хаклине кашни вулакан чунра тыттӑр тенӗ. Тавах сире, Светлана, ҫакӑн пек сӑмахсене илсе ҫитернӗшӗн. Эпир сирӗнпе килӗшетпӗр, килӗшмесӗр майӗ те ҫук. Паянхи ирте, сӑмахран, пирӗн тӗпелте вулавӑш ӗҫченӗ хӑйӗн ӗҫне парӑнса, чунне парса тӑрӑшакан пултаруллӑ пике пулӗ. Унпа эпир вӑхӑт иртсессӗн паллаштарӑпӑр. Халӗ пӗрле пулма ыйтсан вулавӑша ҫӳреме йыхравласа сире туссем Любовь Афанасьева тата Кристина Сафронова шӑрантаракан Тӑвансемӗр пӗрле пурӑнар юрӑпа паллашма ыйтатпӑр. Тӑвансем пӗрле пулсан, алла-аллӑн тытӑнсан, чунра асамат карасан, пулӗ ырлӑх сан та ман. Тӑвансем пӗрле пулсан, кӗреке тулли ларсан, ҫимӗҫ юра шырасан, пулан ӗмӗр эс пуян. Тӑвансем пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине парар. Тӑвансем пӗрле пулсан, ӗҫӗсем кал-кал пырсан, ӑш сӑмахсем каласан, пурнӑҫ тулӑхсан та ман. Тӑвансем пӗрле пулсан, кӗреке тулли ларсан, ҫепӗҫ юра шӑратсан, пулан ӗмӗр эс пуян. Тӑвансем пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине парар. Тӑвансем пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине парар. Тӑвансем пӗрле пулсан, аннесем ҫутӑх парсан, аттесем вӑй-хал сунсан, ӗмӗт пулӗ сан та ман. Тӑвансем пӗрле пулсан, юратса чӗре тапсан. Ырӑ пултӑр тепӗр хут сире пурне те хаклӑ юлташсем. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑм сунса паянхи ире Чӑваш наци телекуравӗпе тата пирӗнпе ирттерме йыхравлатпӑр. Яланхиллех ҫак самантра эпир хамӑр тӗпеле килекен хӑнасемпе паллаштаратпӑр сире. Паянхи ир, паллах, пирӗн тӗпелте вулавӑш ӗҫченӗ Ирина Вавиловна Николаева. Вӑл ҫухрӑмсене хыҫала хӑварса пирӗн тӗпеле ир-ирех килсе ҫитрӗ. Ирина Вавиловна, хӑвӑрпа тӗплӗнрех, тӳрех пирӗн телекуракансене паллаштар-ха, сывлӑх сунатпӑр сире. Ир пурне те пултӑр. Эпӗ Ирина Николаева Муркаш районӗнчи тӗп библиотекӑра организаципе методика секторӗн заведующийӗ пулса ӗҫлетӗп. Эпӗ хамӑн ӗҫе питӗ юрататӑп. 2012-мӗш ҫултанпа тӗп библиотекӑна ӗҫлеме кӗрнӗренпе ҫакӑнта ӗҫлесе пурӑнатӑп-ха ӗнтӗ. Ӗҫ стажӗ 9 ҫула яхӑн пулать кӑҫал. Ирина Вавиловна, чи малтан ыйтса пӗлес килет, Муркашсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Муркашсем питӗ аван пурӑнаҫҫӗ, Шупашкар хулинчен питӗ ҫывӑхра пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнпа та эпир тата аванрах ыттисенчен те тесе шутлатӑп эпӗ. Сирӗн вулавӑшсем мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ-ха? Унта ача-пӑча сасси кӗрлесех тӑрать-и, уявсем иртсех пыраҫҫӗ-и? Паллах, халӗ ӗнтӗ пирӗн библиотекӑсем пурне валли те уҫӑ. Пирӗн библиотека системинче пурӗ 31 библиотека. Вӑл пӗр тӗп библиотека, ача-пӑча район библиотеки тата 29 ял библиотеки. Пурне те вӗсене тӗп библиотека, централизациленин тӗп библиотеки ертсе пырать-ха ӗнтӗ. Эпир тӗрлӗ вӑхӑтри ача-пӑча, пӗчӗк шӑпӑрлансенчен пуҫласа ватӑ ҫынсем таранах тӗрлӗ библиотека, тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр хамӑр библиотекӑсенче. Уявсем, паллах та, кӗнеке курӑвӗсем, писательсене хамӑр пата йыхравласа ял-йышсемпе паллаштаратпӑр, вӗсен ҫӗнӗ кӗнекисене вӗсемпе паллаштаратпӑр. Тата мӗн калас-ха ӗнтӗ, питӗ аван ӗҫсем пырать тесе шутлатпӑр хальхи вӑхӑтра. Ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай пирӗн библиотекӑсенче. Каласа хӑварас килет, 2020-мӗш ҫулта пирӗн районта пӗрремӗшсенчен пулать-ха ӗнтӗ вӑл Шупашкар районӗнче тата пирӗн районта Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче пулать ӗнтӗ вӑл. Ҫӗнӗ ӑру библиотеки уҫӑлчӗ. Эпир наци проектне хутшӑнса ҫӗнӗ ӑру библиотеки уҫма пултартӑмӑр. 5 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ сӗтел-пукан, стеллажсем, питӗ нумай ҫӗнӗ кӗнеке, тӗрлӗ издательство кӗнекисем, чӑваш издательстви те, Раҫҫей шайӗнчи тӗрлӗ Росмен, Эксмо тата ытти детская литература издательствисен кӗнекисене туянма пултартӑмӑр. Питӗ аван тесе шутлатӑп ҫакӑ пирӗн вулавӑша ҫӳрекенсемшӗн ҫак самант. Татах та 2020-мӗш ҫулта питӗ курӑмлӑ пулчӗ ӗнтӗ пӗтӗм республика библиотекисемшӗн те. Пирӗн глава, Чӑваш Республикин глава указӗ тӑрӑх пирӗн библиотекӑсене питӗ нумай ҫӗнӗ кӗнеке тата сӗтел-пукан, ремонт тума укҫа-тенкӗ уйӑрса пачӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем пире, паллах та, татах та вӑй-хӑват парса тӑрать пирӗн ӗҫре. Татах та интереслӗрех мероприятисем ирттерме пулӑшать. Ҫӗнӗ компьютерсем те, фотоаппарат, видеоаппаратурӑсем пирӗн патта килнишӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Паллах, питӗ савӑнтарать пуҫлӑхсем, ҫӳлти тӳре-шарасем ҫакӑн пек вулавӑш ӗҫченӗсем валли пысӑк тимлӗх уйӑрса хӑтлӑ пӳлӗмсем йӗркелеме май туса пани. Сирӗн библиотекӑна ӳлӗмрен мӗн чухлӗ ҫын ҫӳрет-ха? Яланах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашса тӑраҫҫӗ. Вӗсене ытларах эсир ирттерекен уявсем е сирӗн ҫӳлӗксем ҫинче кунленех пуянланса пыракан кӗнекесем илӗртеҫҫӗ? Паллах, библиотекӑсене халӗ нумайрах ҫын ҫӳреме пуҫларӗ тесе калама пулать-ха ӗнтӗ. 2020 ҫулта эпир хупӑ пурӑнтӑмӑр темелле. 2021 ҫулта килекен вулакансем пире. Пирӗн пата питӗ туртӑнаҫҫӗ халӗ ӗнтӗ. Вӗсене питӗ килентерет. Эпир 2020 ҫулта нумай ҫӗнӗлӗхсем туни, ҫӗнӗ кӗнекесем туянни, ҫӗнӗ ҫӳлӗксем ҫинче ҫӗнӗ кӗнекесем пулни пурне те питӗ савӑнтарать. Татах та эпир ирттерекен уявсене те питех нумай ҫынсем килсе ҫӳреҫҫӗ тесе калама пулатех. Эпир тӗрлӗ енлӗ уявсене, праздниксене теме пулать ӗнтӗ, халалланӑ мероприятисене ирттерме тӑрӑшатпӑр. Вӗсенче эпир нумайрах ача-пӑчасене курма хавас-ха ӗнтӗ. Вӗсем пирӗн патне ытларах килсе ҫӳреҫҫӗ теме пулать. Кӗнеке вулама та мӗн пӗчӗкренех явӑҫтарма тӑрӑшатпӑр эпир вӗсене. Ачасем кӗнеке вулаҫҫӗ пулсан вӗсем питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем пуласса шанатпӑр эпир. Сирӗн шутпа паянхи кун кӗнеке актуаллӑхӗ ҫӳллӗ шайрах ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Кӗнеке яланах пирӗнпе юнашар пырать. Ирина Валерьевна, ман нумайрах сирӗн пирки пӗлес килет, сирӗн пирки калаҫас килет. Каласа пар-ха тархасшӑн тӗплӗнрех. Хӑш вӑхӑтра эсир ак ман библиотекӑна ӗҫлеме каяс килет тесе шут тытрӑр? Мӗнле лекнӗ эсир ҫак системӑна? Тӗрӗссипе каласан, эпӗ нихӑҫан та шутламан, эпӗ библиотекарь пуласса. Эпӗ шкул пӗтерсе тухсассӑнах педагогика университетӗнче ача-пӑчасен учителӗ пулма вӗреннӗччӗ-ха ӗнтӗ. Кӑшт кӑна ӗҫлесе юлтӑм учительте эпӗ качча тухса Муркаш районне кайнӑранпа. Ӗҫ шырама пынӑччӗ те ӗнтӗ Муркаш администрацине. Мана каларӗҫ ҫавӑнта библиотекӑра вырӑнсем пур терӗҫ, кайса пӑхӑр терӗҫ. Кайса пӑхрӑм та мана килӗшрӗ, эпӗ вӗсене килӗшрӗм. Ҫавӑнтанпа 2012 ҫултанпа эпӗ ҫакӑнта ӗҫлетӗп. Мӗнле лайӑх качча кайнӑ эсӗ? Эп хам та Муркашсем, инҫе кайман. Муркашах кайнӑ, но анчах та пӗрремӗш вӗренме куҫса килсессӗн Шупашкара кунтах пурӑнма хӑтланнӑ-ха ӗнтӗ, кайран вара каялла Муркаша. Библиотекарь ӗҫӗнче пӗрремӗш утӑмсене аса илер-ха. Унта вӗт-ха пин-пин кӗнеке ятне пӗлмелле, ӑҫта вырнаҫнине пӗлмелле тата вот мӗнле куҫа хупса ярсассӑн та вулакана тупса памалла ҫак кӗнекесене. Паллах, вӑл пысӑк йывӑрлӑх пулчӗ-ха ӗнтӗ малтанах кӗнекесене тупса парасси. Питӗ нумай стеллажсем тӑраҫҫӗччӗ те кӗнекесем хушшине кӗрсе кайсан ҫухалса кайма пулатчӗ. Анчах та пирӗн хальлӗхе информаци технологийӗсем те библиотека системинче пулӑшса пыраҫҫӗ пире. Ирбис текен программа пур пирӗн. Питӗ аван программа. Унта пӗтӗм кӗнеки мӗнле библиотекӑра, мӗнле филиалта пулнине кӗрсе пӑхма пулать. Хӑш полка ҫинче тӑрнине те тенӗ пекех пӗлме пулать. Вӗсем пурте полкисем пирӗн палласа тухнӑ-ҫке вӗсене алфавитпа, ББК тетпӗр-ха ӗнтӗ эпир. Ҫавӑнпа палласа тухнӑ вӗсене. Вара пире унта тупса пама ҫӑмӑлтарах. Тӳрех пӗлетпӗр, вӑл кӗнеке пур-и пирӗн е ҫук. Малтан пӗрех йывӑртарахчӗ пулӗ-ха хӑнӑхма. Ҫапла хӑнӑхса пӗчӗкшерӗн. Мӗн пур ӗҫ ӗнтӗ вӑл хӑнӑхса ҫитмелле. Мӗн пур ӗҫ малтан йывӑр, каран хӑнӑхса ҫитсен ҫӑмӑлтарах вара. Эсир эп ӑнланнӑ тӑрӑх, тен, тӗрӗс мар шутлатӑп эсир мана. Кавӑр пӗчӗкренех кӗнеке юратнӑ пулӗ, пӗчӗкренех вулама юратнӑ пулӗ, кӗнекене упрама вӗреннӗ пулӗ ҫапла. Ҫапла мана пӗчӗкренех начальный класс учителӗсемех ӗнтӗ вӗрентнӗ кӗнеке вуламашкӑн, кӗнеке патне туртӑнмашкӑн, тӗрлӗ енлӗ кӗнекесем алла тытнине аса илсессӗн, вӗсен малтанах ӗнтӗ пӗчӗккӗ чухне вӗсен картинкисем мана килӗштернӗ. Кайран вара сюжечӗ те, кӗнеке сюжечӗ, кӗнеке авторӗн тӗп геройӗсем мана питӗ малалла та малалла вулама туртса пынӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Паян сирӗн професси уявӗ. Вулавӑш ӗҫченӗсем хӑйсен сумлӑ кунне, паллах та, шавлӑн вулакансемпе пӗрле ирттереҫҫӗ пулӗ-ха. Сирӗншӗн ҫак уяв мӗнле вырӑн йышӑнать? Муркаш тӑрӑхӗнче ҫак куна мӗнле ирттерме палӑртнӑ? Паллах, эпир кашни ҫулах ӗнтӗ хамӑр вулавӑшсене ҫӳрекен вулакансемшӗн ҫак уява анлӑрах тума тӑрӑшатпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ акцисем ирттерме тӑрӑшатпӑр. Халӗ те эпир. Библиотека системин пӗтӗм страницисем, ВКонтакте страницисем ҫинче онлайн-пробег организаци хатӗрленӗ. Сакӑр сехетренпе эпир ҫавӑнта кашни страницисем ҫинче тӗрлӗ постсем лартма шутланӑ, хатӗрленӗ вӗсене. Вара кашни вулакан ҫак постсенче пытанса выртнӑ сӑмахсене пуҫтарса пӗр цитата хатӗрлемелле пулать вӗсен. Чи пӗрремӗш ҫак онлайн-пробега чупса тухакан пирӗн пата электронлӑ почтӑна ярса паракан ответсене эпир тӗрӗслесе тӗрӗс пулаканнине вара пӗчӗк парне парнелесшӗн эпир. Мӗнле парне? Ҫакна каласа Паллах та кӗнекесем, паллах та чи хакли пирӗншӗн кӗнеке, чи лайӑх парне вӑл кӗнеке тесе шутлатпӑр. Тата ытти нумай мероприятисем те иртеҫҫӗ пирӗн район шайӗнче. Круглый стол те пӗр хайӗнче паян эпир пурте библиотекарьсемпе пуҫтарӑнатпӑр, пӗтӗм хамӑр ӗҫсене пӗтӗмлететпӗр. Район шайӗнче иртнӗ професси конкурсне пӗтӗмлетӳ тӑвӑпӑр хайӗнче. Вӗсем библиотечный, лучшая библиотечная практика тесе ят панӑччӗ вӗсене. Эпир пӗтӗм библиотекарьсен конкурс материалӗсене те библиотекӑра пуҫтартӑмӑр, вӗсене хакларӑмӑр. Паян вӗсене пӗтӗмлетӳ тӑвӑпӑр. Наградӑсем те кӗтеҫҫӗ пирӗн библиотекарьсене. Татах та тепӗр акци ӗнтӗ тейӗпӗр вӑл Единый день самоуправления шкулсенче элек тӑваҫҫӗччӗ-ха ӗнтӗ, халӗ те тӑваҫҫӗ пулӗ. Ҫавнашкал май эпир хамӑрӑн библиотекарьсен волонтерӗсемпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса тӑратпӑр. Пирӗн библиотекӑсенче паян вара эпир хамӑр тӗп библиотекӑра пуҫтарӑннӑ пулсассӑн ял библиотекисенче вара паян волонтерсем ӗҫлӗҫ. Пирӗн вулавӑшсем хупӑ тӑрмӗҫ пирӗн вулакансемшӗн. Волонтерсем пире пулӑшу парӗҫ. Мӗн тери кӑмӑллӑ программа. Ирина Вавиловна, малаллах ыйтса пӗлес килет, эсир темиҫе хутчен те хӑвӑр хуравра централизациленӗ система сӑмах ҫаврӑнӑшне усӑ куртӑр. Ҫакӑ мӗне пӗлтерет-ха? Централизациленӗ библиотека системи ӗнтӗ пӗтӗм районсенчех те пур тесе калама пулать. Вӑл пӗтӗм библиотекӑсене, пӗтӗм районти библиотекӑна пӗр ҫыхӑва пуҫтарать тесе калама пулать. 31 библиотека эпир пӗр системӑна пуҫтарӑнса пӗр енлӗ ӗҫлетпӗр. Муркаш районӗнчи централизациленӗ системӑн тӗп библиотекинче вулакан мӗн-мӗн тума пултарать? Мӗн-мӗн тума пултарать-ха пирӗн вулакансем? Кӗнекесем, хаҫат-журналсем илес илнисӗр пуҫне илнисӗр пуҫне вӗсем питӗ пирӗн патне килсе тӑраҫҫӗ тӗрлӗ информаци илессишӗн. Халӗ ӗнтӗ библиотека вӑл информаципе культура центрӗ пулса тӑрать тесе калама пулать-ха ӗнтӗ ялсемшӗн. Эпир тӗрлӗ пирӗн калас пулать-ха ӗнтӗ 2013 ҫултанпа 15 библиотека ҫумӗнче пӗр окно енлӗ организаци окнойсем уҫӑлса пычӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир кӗнекесем вулаттарассӑр пуҫне государственный услугӑсене те пама тӑрӑшатпӑр ял ҫыннисене. Библиотекӑсемпе юнашар вӗсем яланах пулнӑран район центрне каймасӑрах вӗсем пирӗн патне килсе ял библиотекисенче тӗрлӗ услугӑсене илме пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен? Тӗслӗхрен, ача нумай ача-пӑчаллӑ ҫемье ҫӗрсем параҫҫӗ. Ҫак услугӑна та вӗсем пӗтӗм документсене пуҫтарса библиотекӑна илсе килсе парсассӑн эпир вӗсене малалла район центрне ҫитерсе ҫак услугӑна тума пулӑшатпӑр. Тӗрлӗ льготӑсем пама льготӑсене те ӗнтӗ ҫапла. Паллах та пирӗн пысӑк шайра тӑрать тата госуслуги сайт нумай ӗҫ тума пулӑшать ҫак сайт. Эпир хамӑр халӑха, хамӑр вулакансене ҫак сайтра регистрацилеме пулӑшатпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ енлӗ услугӑсене килтен тухмасӑрах пирӗн патне килсе инҫе каймасӑр илме пулӑшатпӑр хамӑрӑн ял-йыша. Кун пирки пӗлменччӗ эпӗ, библиотекарьсем аппадок ҫакӑн пек вӗсем нумай функци нумай функционаллӑ да, ҫапла, ҫапла, нумай функциллӗ професси. Ахаль кӑна кӗнеке парса тӑмасть халӗ библиотекарьсем чӑнах та ҫакӑн пек. Сиртен тата ыйтса пӗлес килет, Ирина Вавиловна, эсир библиотекӑра ӗҫлетӗр, ман шутпа эсир. Ҫак ыйту пирки нумайрах, ыттисенчен нумайрах пӗлетӗр. Хальхи вӑхӑтра 21-мӗш ӗмӗрте кӗнеке, хут ҫинче пичетленӗ кӗнекен пӗлтерӗшӗ чакмарӗ-ши электронлӑ кӗнекепе танлаштарсан малалла мӗнлерех пулать-ши? Хут ҫинче пичетленӗ кӗнекесене малалла ҫамрӑксем вулаҫҫӗ-ши е веҫ халӗ интернетра электронлӑ версисем ҫине куҫаҫҫӗ-ши? Мӗнле шутлатӑр эсир? Тата аудио кӗнекесем пур тата. Ҫапла, ҫапла. Халь темӗнле кӗнеке те пур. Анчах та эпир хамӑр вулакансенчен те ҫак ыйтуна ыйткалатпӑр. Вӗсем, паллах, калаҫҫӗ, эпир те кураппӑр-ха ӗнтӗ пичетленсе тухнӑ издательствӑри кӗнекесем, паллах та, малти вырӑнра. Электронлӑ кӗнекене пурех те хакламаҫҫӗ, теприсем пачах та тытмастпӑр эпир вӗсене теҫҫӗ. Мӗн тума мана вӑл кирлӗ? Мана кӗнеке кирлӗрех теҫҫӗ. Унӑн шӑрши те, уна кашни страницине куҫарса пыни те питӗ интереслӗ. Татах та малалла вуласа аталанса пырас килет теҫҫӗ. Тавах сире хуравшӑн. Калаҫӑва малалла тӑснӑ май черетлӗ ыйту та ҫуралчӗ. Эпӗ пӗлетӗп, республикӑри пур районӑн пултаруллӑ вулавӑш ӗҫченӗсем те пирӗн Чӑваш наци библиотекипе ҫав тери тачӑ ҫыхӑнура тӑраҫҫӗ. Ҫапла. Наци библиотеки пире яланах пулӑшсах пырать. Тӗрлӗ енлӗ методика рекомендацийӗсене хатӗрлесе вӗсене сайтра та электронлӑ меллӗ вырнаҫтарать. Пирӗн патне те вӗсене ҫитереҫҫӗ вӗсем, пичетлесе те кӑлараҫҫӗ. Пире ҫакӑ питӗ пысӑк пулӑшу парса тӑрать. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне ҫулсеренех районти, республика шайӗнчи вулавӑшсенче ҫакӑн пек ҫулталӑкри чи хастар вулакана палӑртатчӗҫ. Паянхи кун ҫак йӗрке йӑла упранса юлнӑ-и вӑл? Упранса юлнӑ тесе калама пулать-ха ӗнтӗ. Республикӑри кӑна мар, кашни библиотекӑри чи лайӑх вулакана та эпир паллах та палӑртатӑр. Палӑртатпӑр, кашни ҫулах палӑртса пыма тӑрӑшатпӑр. Чи интереслӗ кӗнекене те палӑртатпӑр эпир, чи вуланаканан нумай вуланакан писателе паллах та палӑртса тӑрма тӑрӑшатпӑр. Мӗнле тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ? Мана ялан кӑсӑклӑччӗ ҫак япала. Мӗнле тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ ҫакӑн пек ҫынсене ҫак конкурса мӗнле иртеҫҫӗ вӗсем? Ахаль кӑна эс кӗнеке киле кайса илнӗ те кайӑве тавӑрса панине шутлаҫҫӗ е кӗнеке содержанине кайран кӗске содержанине ыйтаҫҫӗ вуланӑ кӗске содержанисене ҫак кӗнекене вуламан-ши тесе. Интереслӗ ыйту. Паллах та, эпир кашни вулаканӑн формулярсене пӑхса тухатпӑр-ха ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эпир вӗсене кашни кунах килсе тӑракан вулакансене паллах та уже палласах тӑратпӑр эпир вӗсене. Вӗсем хушшинче вара кайран вӗсен формулярӗсене пӑхса хӑшӗ-ха нумайрах вуланӑ, кам 100 кӗнеке, кам 200 кӗнеке вуланине палӑртатпӑр. Вара чи пысӑк рекорд мӗнле? Ҫулталӑк хушшинче миҫе кӗнеке вуланӑ ҫын? Паллах, тӗрлӗ енлӗ те пулма пултарать, камӑн 200 кӗнеке те, камӑн 300 кӗнеке те пулма пултарать вӑл. Кӗнеке калӑпӑшӗсем те тӗрлӗрен пулаҫҫӗ-ҫке. Ачасем пулсассӑн кӗске кӑна кӗнекесем вуласа тухаҫҫӗ те пӗршер рассказлӑ кӗнекесене вӗсен шучӗ нумайрах пулать-ха ӗнтӗ. Страница шутне шутласах тӑрмастпӑр ӗнтӗ эпир. Теприсем вара тем пысӑкӑшах куншӑн энциклопедисем вулаҫҫӗ ҫапла. Кашни, мӗнле калас ӗнтӗ, кашни вӑхӑтри вулакансен уйрӑмӑнах паллӑ палӑртатпӑр эпир вӗсене. Ман шутпа вулавӑша ҫӳрекен ҫын вӑл нихӑҫан та вот ҫак конкурсра ҫӗнтересчӗ тесе утмасть унта, вӑл пӗлӳ илес тесе, вӑл хӑйӗн чунне тивӗҫлӗ кӗнекепе ҫав тери тултарас тесе утать пек туйӑнать. Эсир питӗ пархатарлӑ ӗҫ тӑватӑр. Пирӗн телекуракансем те ӗнтӗ вулавӑша ҫӳреме юратнине, чӑвашла кӗнекесем ытларах вуланине палӑртса хӑварчӗҫ. Сӑмахран, ҫак самантрах пирӗн хисеплӗ телекураканӑн Петр Родионовӑн комментарийӗпе те паллаштарас килет. Вӑл вулавӑша тӑватӑ йӗркере ҫав тери сумлӑн сӑнарланӑ. Петр Родионов та ҫырать. Вулавӑш Ҫывӑх юлташ тата тус, вулавӑш, пирӗн ахрӑм тата чыс, вулавӑш вӗрентекен тата ӑсчах, вулавӑш тарӑн пӗлекен тата вучах тесе ҫырса хӑварнӑ. Пирӗн те паянхи ир, Ирина Вавиловна, сирӗн вулавӑш вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтер тесе калас килет. Пӗлетпӗр, эсир ытти вулавӑшсенче тӑрӑшакансемпе те питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗр. Сирӗн туслӑх та ҫакӑн пек пӗрлӗхре вӑй текен каларӑша пӑхӑнса пымалла пултӑрччӗ. Ма тесессӗн питӗ сумлӑ та кирлӗ ӗҫ тӑватӑр эсир чӑваш халӑхне валли, Муркаш халӑхне валли. Ӗҫ малалла та киленӳ кӳтӗр. Професси уявӗпе саламлатпӑр сире. Майпа усӑ курса республикӑри пур вулавӑш ӗҫченӗсене те ҫак уявпа сире саламлама ыйтас килет. Тавах ырӑ сӑмахсемшӗн. Паллах та, эпӗ те пур вулавӑшсенче, республикӑри вулавӑшсенче ӗҫлекенсене кӑна мар, пирӗн вулавӑшсене ҫӳрекен вулакансене те ҫак уявпа саламлас килет. Ҫӗнӗ кӗнекесене вуласа ҫӗнӗ туйӑмсем илессе шансах тӑратпӑр эпир. Пирӗн пата яланах килессе шанатпӑр. Тата Муркашсене пурне те пысӑк салам. Паллах, Муркашсене те салам. Юратнӑ мӑшӑра тата салам. Ҫапла, ҫапла. Тавах сире ҫакӑн пек кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Хаклӑ тусӑмӑрсем, ҫакӑнпа эпир паянхи ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Вӗҫлес те килмест, пӗр вӗҫӗмсӗр саламлас килет. Ма тесессӗн, чӑнласах та, шел пулин те, вӑл темӗнле йӗркене кӗнӗ, эпир кирек епле професси ӗҫченӗсене те вӑт хӑйсен уяв кунӗнче кӑна ҫак ӑшӑ сӑмахсене калатпӑр. Библиотекарьсем, уяв ячӗпе сире паянхи ир, ир пулсан кӑларӑм тӗпелӗнче Ирина Вавиловна Николаева пулчӗ. Муркаш районӗнчи централизациленӗ системӑн тӗп библиотекинчи организаципе методика секторӗн ертӳҫи. Ӑнӑҫу сунатпӑр та сире паянхи кун вулавӑша ҫитмеллех тетпӗр хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ҫапла, юлташсем, вулавӑша ҫӳресех тӑрӑр, кӗнеке нумайрах вулӑр. Сирӗнпе пӗрле паян эпир пултӑмӑр Мария Шагарова тата Дмитрий Верьялов, кӑларӑма вӗҫлекенӗ Виктор Шамбулин. Ҫӗнӗ кӑмӑллӑ мӗншӗн ятлӑ юрӑпа пулӗ. Чипер. Сип-симӗс курӑк хушшинче Выртаттӑмӑр ӗмӗтленсе Янкӑр та ҫутӑччӗ тӳпе Эпир телейлӗччӗ пӗрле. Анчах мӗншӗн ҫапла пулать? Телей килсен мӗншӗн каять? Тӗнче илемӗ ҫухалать, чуна хура тунсӑх пусать. Мӗншӗн ҫулла иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма каланӑ-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫулла иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Юратӑр пӗр-пӗрне. Телейлӗ пулӑр, туссем! Ытла юратнӑшӑн каҫар, Сана нихҫан сунман начар, Манран та вӑйлӑрах савма Тепри пултарӗ-ши сана? Ҫак юрӑ санпа ман ҫинчен, Пирӗн иртнӗ телей ҫинчен Аса илтерӗ кӗр ҫитсен, Кашни ҫул ӗмӗр вӗҫӗччен. Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан? Вот ҫапла. Ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сире, туссем! Тепӗр хутчен пӗрле ҫапла-и? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу. уйрӑлан? Мӗншӗн ҫула иртсе каян-ши? Хурӑн мӗншӗн ҫулҫӑ тӑкан? Уйрӑлу ҫинчен ма калан-ши? Ӗмӗрлӗхе ма уйрӑлан?